Guhdarên birêz em berdewam li pêşêşkirinî bernameya Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Li bernama hîroj de me pêwendî tev hêjmarek ji guhdarên xwe û her wiha çend dostên Kurdan jî me girê da ta ku me peyama wan bizanibin ser referendûm û ser serxwebûnê çi ye. Hêjmarek ji civaka Kurd wê peyamên xwe bidin her wiha sê dostên min ê ji civaka Ereb ya şairî navdarî Libnanî Doktor Cemîl Duweyhî wê ew jî peyamekî xwe bide. Her wiha dostê gelê Kurd yê ji eslê Misrî rojnamevanê navdar ya ku di zemanê xwe de her wiha di radyo El Qahîre di salên şêstî de bername pêşkêş dikir wê ew jî peyamekê pêşkêş bike. Her wiha dostekî me yê rojnamevan û dostê gelê Kurd ji Îrlanda ji Ariş rojnamevan Kîrin wê ew jî peyamekê pêşkêş bike. Li em ê yek bi yek peyamên wan bo we pêşkêş bikin, em ê ji kak Fikrî dest pê bikin. Niha kak Fikrî Berzanî temiya çerxe têlfon kak Fikrî peyama te bi boney referandûm û serxwebûnê çi ye çi hezkî bêjî? Minî silav û rêz bo te kak Mistefa û bo heme xoşewîstet ragiret FM 2000 ê. Teban rojeka dîrokî ye bo miletê Kurd ve ez jî beş bi halê xwe dibêjim yanî Kur miletê Kurd netewa Kurd qurbaniyeka yekcar zûr a day. Eva roje rojeka yanî mêjûyî ye bo miletê Kurd ku bi şên li parçekî li parçê xwe de bi şêt bo serbixweyiya xwe referandomê de dengê bo serbixweyiya xwe serbilindiya welatekê neteweyekê bide. Ez ez xwe şexsê xwe dibînim ev e û ew yê dike li Herêmê Kurdistan ew ê ke heqê dengdanê heye mefrûz e yanî wekû erkekî neteweyî û erkekî exlaqî ji exlaqî li be hindê ke me bi nisbet mînê şehîda qurbaniyeka yekcara zûra day miletê Kurd be hindê exlaqîya ke debî Ew ê pê çê dibît, ew ê ke îmkanat heye, ew ê ke xwe xwe bi mewqif zanî debî dengê bidet bo vi rojê de. Taybet ew ê dike li Herêmê Kurdistanê dijîn, ew ê li derve dijîn, ew ê dike aîdê Herêmê Kurdistanê ne. Ba ba bindestî û bêwelatî zor tesîra li miletê Kurd, netewa Kurd kirdi. Ba bes bî, ba emîş, ba emîş biryarê li dua roja xwe bidin, ba emîş bibîne welatekî serxwe, ba. Ba welatê me weko hemû welatê dinyayê de li ser xirîta dinyayê de bête se se mebhûd ve ve alayê Kurdistanê alayê rengînê Kurdistanê li nav wa 196 welatê dinyayê de li Neteweyê Yekgirtîkan de bête heldan. Ev e arizû awata min e ve ez xwe bi erkê xwe dizanim erk her kurdekê dizanim ew ê ke çi dengê dide delîl vê rojê amade bît û çi çi yanî kemterxemiyê neke çun kemterxemî ez xwe Şexsê xwe dibêjim kemterxemî xiyaneteke li xwîna va heme şehîdane, va heme qurbaniye, va heme enfalane, va heme şînbezirena û bêserşînkirina ne ye. Ez dubare spasiya cenabê te dikim kak Mistefa bo vê hevpîvînê jî. Niha jî şairî Kurd Kak Mîkaîl Temer ser xetê telefon. Kaka Mîkaîl spas bo kat û beşdar bûyê jinab ten li em gotûbêj peyamî jinab ten qiseyê jinab ten bo Kurdekan derbeyî referandom û serxwebûnê çi ye Kak Mîkaîl? سڵاو لە بیسەرانی ڕادیۆ 2000 FM و کاک مستەفا خەلیل کە ئەم هەلەی بۆ ڕەخساندووم هەتا سەبارەت بە ڕیفراندۆمی باشووری کوردستان ئەم ئەم کورتە هەڵبەستەی خۆم پێشکێشتان بکەم هیوادارم چێژی لێ وەربگرن. ڕیفراندۆم. هەلێکی نوێ ڕەخساوە دوای ساڵە هەلێکی نوێ ڕەخساوە دوای. ساڵیانێکی دوور مژدەی ڕزگاری هێناوە لە بۆ مەڵبەندی باشوور، ڕۆژی ڕیفراندۆم دیاری کراوە، هاتووەتە بەر حزوور، ئیلهامبەخشی سەربەخۆییە لە ئایەندەیەکی نزیک نەک دوور، ئەرکی هەموومانە بیپارێزین ئەی کوردی مەغدوور، بە بەڵێ دەنگ بدەین زەڕڕەیەک نەکەین قسوور، باشوور ڕزگار بێ کورد دەبێتە شاد و مەسروور، ئەو گەلانەی تێیدا دەژین یەکسان یەکسان دەبن لە ناو دەستوور، حکوومەتی فیدراڵی کوردستان دەنگ دەداتەوە لەو لای سنوور، هێز و تینمان پێ دەبەخشێ. بە نیشتیمان دەدا نیشتیماندا دەپڕژێنێ نوور چوارپارچەی کوردستان بۆ یەکترن مەجبوور بەسە ئیتر دوژمنانی کورد نەکەین دڵشاد و مەنشوور بە سپاسەوە. زۆر سپاس کاک میخایل هەر هەبێ و هەر بژی. ملت هەموو ئامادەیە بژی دەولەتا کوردان. ملت هەموو پێشمەرگەیە گوری دەبێ. کوردان بەرێز niha jî dostekî gelê Kurd ji rojnamevan ku ji eslê Misrî tev me ye berêz Kemal Îbram. Kemal Îbram li salên şêstî de Bernameyên erebî li ezgeha El-Qahîra zemanê Cemal Ebdulnasir serokê Misrê bû ji wê demê de rojnamevan e û dostekî zor nêzik e û herwiha bi pirsyarî beşê erebî li vir jî bi salê dûr û dirêj bername pêşkêş dike ku cihê şehnazê ye em wî bîtirî 25 salan dinasin dostekî gelê Kurd e û zor caran gotar û nifis û bername ser Kurdan pêşkêş kiriye ew niha tev me ye wê ew jî di deqan bi erebî bo me Ev têbînê xwe bêje. والآن معنا الصحفي ومدير قسم البرامج العربية وصديق الشعب الكردي الزميل كمال إبرام أستاذ كمال نشكرك على هذه المشاركة مع البرنامج الكردي بتحب تقول إيه للشعب الكردي بمناسبة الاستفتاء على استقلال كردستان سوف يجري في 25 9 مصطفى اولا اقول لك مساء الخير واهلا بحضرتك وبمستمعيك الكرام الحقيقه انا شرفت بمعرفتك عن طريق راديو 2000 FM سيدني لاكثر من 25 عاما وخلال هذه الفتره عرفت على العديد من الجاليه الكرديه بمدينه سيدني وعرفت الكثير وعرفت الكثير عن معاناه الشعب الكردي من اضطهادات وإبادة والقمع والحرمان من حقوقهم لذلك هجر لذلك هاجروا وتشتتوا في معظم دول العالم سعيا وراء الأمن والأمان وعلمنا عن طريق الميديا المسموعة والمقروءة سيتم انتخابات للأكراد يوم 25 سبتمبر الشهر القادم لاستقلال كردستان العراق وكصديق للجالية الكردية بسيدني أنا أناشد جميع الأكراد الاشتراك في هذه الانتخابات والإدلاء بأصواتهم لدعم استقلال كردستان العراق ونأمل بعد هذه الانتخابات أن يعيش الأكراد ونأمل بعد هذه الانتخابات أن يعيش الأكراد في دولتهم كردستان العراق المستقلة حياة كريمة تستقر أيضا تحت العلم الكردي وتحت حكومتهم بإذن الله استاذ كمال بنشكرك على هذه المشاركة وبنشكر دعمك ومساندتك الدائم للقضية الكردية ألف شكر استاذ كمال استاذ مصطفى قبل ما اختم حديثي قبل ما اختم حديث استاذ مصطفى اشكرك وقبل ما اختم حديثي احب اقول لك على معلومه آه ان والد امير الشعراء احمد شوقي كان من أه آه ان والد امير الشقاء ان والد امير الشعراء احمد شوقي كان من اصل كردي اشكرك عزيزي لاستضافتك واتمنى ليك وللشعب الكردي كل نجاح ان شاء الله و... واشكرك انك انت اعطيتني فرصه للتعبير عن مشاعري تجاه الشعب الكردي واتمنى لاذاعتكم كل نجاح وتوفيق ان شاء الله الف شكر الف شكر استاذ كمال بله گودن بریز ev têbînên rojnamevanê navdarî Misrî Kemal İbram bû ku dostekî gelê Kurd e û bi salên dûr û dirêj em wî dinasin her tim piştgiriya gelê Kurd dikir. Niha ji kak Seîd Mustafa tev me ye ser xet telefon. Kak Seîd spas bo dema we gelo peyama we bi boney referandom û serxwebûnê çi ye çi hez dikî bêjî? Gelekî spas kekê Mistefa û ji bo te û ji bo Radyo 2000 FM Kurdî. Ez gelekî xweşhal bûm di vê bernameyê de jî ez jî cî bigirim. Keko bi rastî referandom yanî em bibêjin giştpirsî mafekî rewa ye, mafekî gelê Kurd e. Yanî ev tiştekî suruştî ye, yanî heqê vî miletî heye. Yanî miletî Kurd em bixwazî nexwazî hîro hêjmarê xwe 50 milyon heye li tevayî dinyayê û mafê wî miletî heye. Yanî em bibêjin çar birê yeketiya mileta de li dinyayekî heqê wî heye jî biryara xwe bide. Ji ber vê yekê tiştê ku. Ez agadar bûm hemû partiyê me yanî partiyê serekeyî di heftî Hizêranê de daniştin kirin di bin seroktiya Kek Mesûd de. Biryar standin ku roja 25 mehê Êlûnê mehê nihan ku herine referandomê giştpirsî ji bo biryara serxwebûnê bidin. Ez hêvîdar im hemû Kesên ku dibên ez Kurd an xûna wan Kurd be an ku dostê Kurda bin gerek e piştgirtinê vê rojê bikin. Rojeke dîrokî ye û hemû gelî Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê û li diyaspora hemû li hêviya wê rojê ne. Ez bi xwe Kurdekî Rojava me, li daniştvanê Ustralya me, xelkî Kobanê me. Lê bi rastî Kobanî hêviya vê rojê ye ji bo ku Kobanî jî em bixwazin nexwazin bû Sîmbola berxwedanê û sîmbola aştî li tevayî dînyayê yanî bela bû. Kobanî xelkî Başûr jî hembêz dike û spasiyê wan dike ji bo alîkariyê wan jî. Em hêvîdar in ku van roja hemû gelê Kurd ê Başûrî Kurdistanê piştgirtinê bikin ku ev referandoma bi ser keve û ev hêviya gelê Kurd e û qet texmîn tune ku ino ev ev roja Bi yanî bi were şikênandin hemû gelê Kurd hêviya vê rojê ye û bi rastî wekî ku me dît yanî li festîval li tevayî dinyayê bi taybetî karnivala ku li Kolênê bû zêdetirî 3000 kes tê de hazir bû hemiyan dengê xwe didin dibêjin belê ji bo serxwebûna Kurdistanê belê ji bo referandum. Ez gelekî te spas dikim kek Mistefa ji bo wextê we jî hêviya serkeftinê gelê Kurd. Niha jî kak Abdulwahab Talebanî rojnamevan û nifiskar tevmeya ser xil têlefon. Kak Abdulwahab spas bo katî ji nabten peyamî ji nabten bi boneyî referandom û serxwebûnî Kurdistan çi ye? Zor zor spas. من پێش هەموو شتێک یەعنی تەماشا دەکەم دەڵێم ئەم نەوەیەی ئێمە، ئەم نەوەیەی کە لەم سەردەمەدا دەژی زۆر بەختەوەرە کە لە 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 گۆڕانێکی مێژوویی زۆر گرنگدا دەژی کاتێک کە کورد بڕیاری ئەوە دەدا کە ببێ بە دەوڵەت و شوێن پەنجەی خۆی لە سیاسەتی دونیا و لە دروستکردنی شارستانیەتی نوێدا بەجێ بهێڵێ. من تەنها ئەوەندە دەڵێم پێویستە لەسەر خەڵکی کورد پشتگیری ئەم ڕیفراندۆمە بکەن و بڵێن بەڵێ بۆ سەربەخۆیی کوردستان، چونکە هەرچی گیروگرفت و هەرچی ناڕازیبوون و هەرچی ئاریشەی سیاسی هەیە لە کوردستان هەمووی هیچی حەل نابێ، هیچی چارەسەر ناکرێ بەبێ بوونی دەوڵەتی کورد. دەوڵەتی کورد تەنها ئەو ئەو ئامرازەیە کە هەموو مەشاکیلەکانمان حەل بکا و هەرچی ناخۆشیمان هەیە چارەسەر بکا. بەڵێ بۆ سەربەخۆیی کوردستان، بەڵێ بۆ کورد دەوڵەتی کورد. ئەمە تەنها رێگەیە بۆ ئەوەی بە بە شێوەیەک بژین کە ئیتر هەرگیز تووشی ئەنفال و بۆمبابارانی کیمیاوی و ئەو شتانە نەبینەوە. تەنها لەم رێگەیەوە دەتوانین بچینە ناو مێژووی ئینسانیەت و شارستانیەتی دونیاوە. زۆر زۆر سوپاس. سپاس کاک عبدالوهاب. Gundên Birêz herwiha dostekî gelê Kurd kevn e ew jî dostekî şair helbestvanê navdarî Libnanî Doktor Cemîl Duweyhî ew jî niha wê tev me ye. Hêjayî gotinê ku Doktor Cemîl Duweyhî pêwendiya me tev wî vedigere salên heştê de li salên heştê de heştê û çaran û pêncan Ew serokê rêveberiya rojnama digotin Sewt el Muxtarê bû. Di wê demê de piştgiriyekî wî gewre hebû. Di wê demê de ku gelek rojnameyên ereban newêbûn behsî kurdan bikirana, wî wê demê gotarên me pêş belav dikirin. Ew gotarên me hane me hêrişî rejîma Sedam Hisên û ya Sûriyê dikir. Ti kesî newêbû wê çaxê behsa kurdan bikire. Ew Cemîl Diwehî wê çaxê wî hemû tiştên me belav dikirin ku ew jî niha tev me ye li ser xeta têlefonê. والآن معنا الشاعر اللبناني المعروف وصديق الشعب الكردي يرجع صداقته إلى السنين الطويلة بالثمانينات الدكتور جميل الدويهي. استاذ جميل ألف شكر على هذه المشاركة مع البرنامج الكردي. شو بتحب تقول للشعب الكردي بمناسبة الاستفتاء الذي سيجري في 25 9؟ اهلا وسهلا، شكرا لاتصالك صديقنا الغالي والصديق القديم. اولا انا بشكرك ايضا لانك اعتبرتني اني صديق للشعب الكردي، والشعب الكردي شعب عزيز على قلوبنا جميعا. نحن نتمنى لهذا الشعب الغالي والحبيب دوام التوفيق والازدهار ان شاء الله، وان شاء الله بنشوفكم دائما محلقين، وان شاء الله بنشوفكم دائما موفقين بكل اعمالكم. ومن لبنان الحبيب الى كردستان العراق اطيب التمنيات والتحيات، وان شاء الله بتدوموا بدوام الاستقرار والسلام وبالازدهار ان شاء الله. الف شكر استاذ جميل على هذه المشاركه، وبنتمنى لك كل التوفيق، وبنشكر دعمك ومساندتك الدائم للقضيه الكرديه. شكرا شكرا، نحن هذا واقل من واجب، وانت بتعرف صديقنا الغالي بالايام التسعينات قديش كنا نحن كثير يعني هالشعب نتعاطف معه ونحبه يعني، وبضل دائما انتم بالقلب وشعبكم غالي على الجميع ان شاء الله. ألف شكر أستاذ جميل على هذه المشاركة مرة ثانية، بنتمنى لك كل التوفيق. شكرا. گودای مریض او شاعری لبنانی حری نافدار دکتور جمیل دوهی بوو کو دوستێکی کەڤنی گەلی کوردە. ملت هەموو پێشمەرگەیە بوری دەبین کوردستان. دەولەت ئەرک و مافی مەیە بژی دەولەتا کوردان. نها ژی کاک عەدنان جەف تەمەیە سەر خەت تەلفونێ. کاک عەدنان سپاس بۆ کاتی جنابتەن. پەیامی جنابتان بۆنەی ڕێفراندۆم و سەرخۆبوونی کوردستان چییە؟ چی حەزەکی بڵێی؟ سپاس کاک خەلیل بۆم کاتێک کە تەرخانی کرد بۆ من. من پێم خۆشە پێشەکی ئەم ڕۆژە مێژوویە، ئەگەرچی هێشتا دەرەنجامی ڕێفراندۆمەکان ئێمە نایزانین 100% نییە بۆمان، بەڵام هەر هەنگاونانێک بەرەو سەربەخۆیی خۆی گەورەترین شانازییە بۆ هەر تاکێکی کوردستان بە کورد و هەموو کەمە نەتەوایەتی و ئاینیەکانی ترەوە. هیوادارم هەموو تاکێکی کورد بتوانێت ئەم دەرفەتە بقۆزێتەوە بۆ ئەوەی پشکێکی هەرە مەزنی مێژوویی کە لە ئەستۆیەتی بەجێی بێنێ بە دەنگدان بە بەڵێ بۆ ڕیفراندۆم. ئەمەش خەونێکی لەمێژینە و دێرینەی هەموو تاکێکی کوردستانییە بۆ گەیشتن بە ئازادی و سەربەخۆیی کە مافێکی ڕەوای گەلەکەمانە و لێی زەوت کراوە لە ساڵهای ڕابردوو و چەندین generation نەسلی پێش ئێمە خەونیان بەم ڕۆژەوە ئەبینا کە بتوانن دەورێکیان هەبێ لە بەدیهێنانی ئەو ئازادیە. هیوادارم هەر تاکێکی کورد ئمڕۆ هەست بەو بەرپرسیارێتیە بکات بەدەر لە هەر بیروبۆچوونێکی سیاسی و بیرکردنەوە لە هەر کەموکورتی و کێشەیەکی ناوخۆیی کە هەمانە بتوانین ئمڕۆ یەکدەنگییەکی تەواو بە یەکدەنگییەکی تەواوە دەنگ بۆ ئەم پرۆسەیە بەین. چونکوم ئەمە ڕۆژێکی هەرە گرنگ و مێژوویە لە. لە تەمەنی هەر تاکێکی ئێمەیا ئەمێنێتەوە و لە مێژووی نەتەوەکەمانا ئەنووسرێتەوە. هیوادارم هەر تاکێک ئەمەی لە بیر بێت لە کوردستان هەر تاکێکی کوردستانی نەک هەر هەر میللەتی کورد بزانن کە ئەم ریفراندۆمە پەیوەندی بە چارەنووسی هەموو تاکێکەوە هەیە. زانم خەڵکانێکی زۆر هەن بەداخەوە لەگەر لەبەر گلەی و گازندە و کەمبوود. ی کۆمەڵێک کێشەی ناوخۆیی نەختێ دوودڵی یا حەزەریان لەوە هەیە چ بڵێن، بەڵام من هیواخوازم هەموو کەسێک هەست بەو بەرپرسیارێتیە بکات، ئەمە پەیوەندیی بە سەربەخۆییوە هەیە، ئەمە پەیوەندیی بە تاکێک و بە سەرکردەیەک و بە یەک حیزب و بە یەک کەسایەتیوە نییە، ئەمە پەیوەندیی بە سەربەخۆیی گەلانی کوردستانەوە هەیە، هیوادارم هەموو کەسێک هەست بەم بەرپرسیارێتیە بکات. و بتوانێت لە ڕۆژی ڕیفراندۆما بە بەڵێ دەنگ بۆ سەربەخۆیی بدات. کەسانێکی تریش ئازادن لە چوارچێوەی دیموکراسیەتا چێ بڵێن، بەڵام ئەمە ڕای منە و هیوادارم هەموو تاکێکی کوردستان بە هەموو کورد و کەمە نەتەوایەتی و ئاینیەکانی تریشەوە هەستن بەم بەرپرسیارێتیە و دەنگ بۆ بەڵێ بدەن لە ڕۆژی ڕیفراندۆما. دەولەت ئەرک و مافی مەیە بژی دەولەتا کوردان. سەرخەبوون ئارمانجا مەیە گوری تەبین. گوتن برێزم بەردەوام لە پێشکەشکردنی بەرنامەی کوردی ji Radyo 2000 FM بەرنامە hîroş taybet bû me têbînê hêjmarek ji civaka Kurd pêşkêş kir herwiha me têbînên hêjmarek ji dostên gelê Kurd pêşkêş kir niha jî rojnamevanekî navdarî Îrlandî Ariş ku paşereyên Ariş ew jî dostekî kevnî Kurdan e wî gelek gotar gelek nifis gelek bername li ser Kurdan pêşkêş kir di salê dirû dirêj em wî dinasin Na ew jî tev me ye li ser xeta têlfûnê. Journalist and convener of the Irish program on Radio 2000 FM, Mister Kieran Patrick, welcome to the Kurdish program. What is your opinion on the referendum for Kurdistan in Kurdistan region and what would you like to say to the Kurdish people, Kieran? Well, I think first up, I think um, to all your listeners, whether they be Kurdish or other areas, I think uh, from an Irish perspective, uh, Irish people support self-determination. Right. Um, we understand the situation the Kurdish people have been put in over, over many, many years. And so it is extremely important that uh, the Kurdish people are given the opportunity uh, to defer, to, for self-determination and for uh, working towards uh, their future and a land where they can they can be and can express their nationality. Um, for the Kurdish community that are listening, I think participation in, in something like this is extremely important, regardless of whether people see an outcome or not. I think it's very important for people to, to put their hands up and say that we need to be recognized. Mm. And so any anything that will capture uh, that, that can be shown to people, not just um, in that part of the world, but throughout the world, to show that Kurdish people living overseas are very clear in making sure that that uh, all Kurdish people express what they want. They want to be able to self uh, provide um, an opportunity to, to determine their future and must should participate in this referendum. That's what I would say, and that's coming from an Irish person whose whose grandfather was born under the United Kingdom and whose father was born in the Republic of Ireland. Kieran, thank you for your time and thank you for your support. Pleasure, agus go n-éirí an bóthar libh, which means good luck in Irish Gaelic. Belê gotin birêz ew rojnamevan birêz Kieran Patrick bû ku ew ji paşerehên Ariş Îrlandî bû dostekî zorî nêzîkî gelê Kurd e. Niha jî ka Kemal Hewramî li gel me ye. Ka Kemal peyamî ji nabten bi boneyê referandûm û serxwebûnê Kurdistan çi ye? ئەو کاتەی ئەو کاتەی ئێوە جۆگرانتان باش بێ کاک مستەفا سپاس بۆ پێوەندێکەت. وەڵای جا خۆ ڕێفڕاندۆم لە ڕێفڕاندۆم شتێکی یەکجار زۆرە گەر پیاو بیهەوێ قسەی لەسەر بکا بەڵام من هەر ئەوەندە تۆزێک گۆشەنیگایەک دەخەمە بەر جۆی جۆی جۆگرەکانمان. فەرموو. ڕفراندوم ئێستا بۆ کورد کوردستان بە تایبەتی بە گشتی و بە تایبەتی بۆ باشوور وەڵامێکە بۆ نەهامەتیەکانی لە مێژینەی کورد، وەڵامێکە بۆ بەزایانەچوونی خوێنی بە سەدان هەزار شەهید، وەڵامێکە بۆ سەدان هەزار ئەنفالکراوی، وەڵامێکە بۆوەیە کە چیتر دەگەڵ ڕژێمێک نامێنین کە چ نەما بەسەر میللەتەکەمان نەهێنێ. بەڕاستی ڕفراندۆم جوابێکە بەو زوڵم و زۆرەی کە لەسەر دابەشکرانی خاکی کوردستان هاتۆتە ئاراوە. ئەرکی ئەوڕۆی کورد لە باشوور بەڵێ بۆ سەربەخۆیی یا نایە. بەداخەوە دژبەریش هەن کاک مستەفا کە هەم ناوخۆیین و هەم دەرەکیش. بەداخەوە دژبەرانی ناوخۆیی ئەوڕۆکانە زۆرتر. ڕق و کینێکە کە هاتۆتە ئاراوە بەڕاستی لە نێوان حیزبە سیاسیەکاندا کە دەتوانێ کە دەتوانێ کێشە بخوڵقێنێ کە هەر وەکی دەیبینین خوڵقاندوشیەتی بەداخەوە. ئەمن بەڵام بەڕاستی بۆم بۆم حەل نابێ ناتوانم هەزمی کەم کە ئەو کەسانەی کە دەیانهەوێ لە بەرەی نا دا بن و نا بە سەربەخۆیی بڵێن چۆن دەتوانن لە ڕژیمێکدا کە ئەنفال کراون کیمیابارانی کردوون دەتوانن شەق لە هەموو بەهاکانی نەتەوەیی و سەربەستی هەڵدەن ئەمن بەڕاستی لێی حاڵی نابم. بەهەرحاڵ ڕاستی مێژوو قەت قەت ئەو بیر و هزرە نابەخشێ و بۆ هەتا هەتایە بە ناوچاوانیاندا دەمێنێت، دەبێ هەتا هەتایە لە هەر لە ئۆپۆزسیۆنیشدا بمێننەوە، چونکێ وەختێک دەنگ نادەی بە حکوومەتەکە، دەنگ نادەی بە بەڵێ بۆ سەربەخۆیی ئەو وڵاتەی، چۆن دەتوانی لە ناو حکوومەتدا ئیش بکەی، کار بکەی؟ بەڕاستی دوایش سەربەخۆیی خۆ ویستی تاقم و دەستە و حیزبێکی نییە، ویستی هەموو گەلی، ویستی هەر چوارپارچەی کوردستانە. سەرکەوتن و سەربەخۆیی پارچەیەکی سەرکەوتنی تریشی بەدوادا دێ بەڕاستی. بەلێ. دوایە دوژمنانی دەوروبەری کوردستانیش لە خۆڕا نیە کە شێت بوون و بە هەر جۆرێک دەیانهەوێ ئاژاوە و ناکۆکی بخەنە ناو کوردستان تا ئەو گرینگە سەر نەگرێ. بەلێ. ئەمن چی دیکە سەرتان نایەشم کاک مستەفا بەس لە کۆتاییدا لە کۆتاییدا داوایەکم هەیە لەو هاوڵاتیانەی باشوور کە لە ئوسترالیا دەژین کاتەکەیان زۆر کەمە و حەول بدەن لە ماوەیەکی هەفتەیەکدا ناوی خۆیان تۆمار بکەن بۆوەی بتوانن لە 23 مانگی نۆ دەنگەی دەنگی بەڵێکانیان بدەن. بەڵێ. دەنگە بەڵێکانیان بدەن. کاتی ناونووسین لە یەکی نۆ تا حەوتی نۆیە، دەنگتان بە فیڕۆ مەدەن و بەڵێ بۆ سەربەخۆیی بدەن. بەلێ. با یەک شتی زۆر موهیم ئەوەیە لە ئاخرێ تەواو دەبم ئیدی کاک بەلێ مستەفا بەلێ ببورە. فەرموو. با سەربەخۆیی بۆ هەموومان بێ و حکوومەتیش بۆ ئەوانەی لە هەڵبژاردندا سەردەکەون. زۆر ڕاستە. ئەوە قسەی من بوو دیارە زۆر بە کورتی کاک مستەفا. سپاس کاک کەمال زۆر سپاس بۆ کات و بەشداربوونی جنابتان. سپاس سەرچاو. Niha jî kak Miqdad Akrî tev me ye. Kekê Miqdad peyama te bi boneyî referandûm û serxwebûna Kurdistanê çi ye? Belê zor spas kak Mistefa bo vê derfetê. Ez hêvîdar im hemû kurdek, kurdperwerek dengê belê bidetin çunka ev denge dijî sitemkar e, hemû kesekê dijî miletê kurdî de dengê wan zîndaniyana ew ê zîndanê rejîmê êk dîf êkî eşkence dayîn bo vê roja serxwebûnê. Îca hêvîdar im hemû kesek, hemû kurdperwerek li her çar parçeyê Kurdistanê ew ê neşê dengê xwe bide, palpiştiya xwe bi vê bo vê referandûmê bike, bo wê rojê belku em rizgar bibîn li destê van sitemkara û kevneperista. Gelek spas keke Mixtad bo beşdariya te. Zor memnûn. Belê guhdarên birêz ez ew hemî mîvanên xwe spas dikim ku beşdare vê bernama taybet bûn. Referandûm rojekî dîrokî ye û demekî zêrîn e ku Kurd ji dest xwe bernedin bi taybetî Kurdên Başûr ya ku bi salên dûr û dirêj li gelek trajîdiyên mezin de derbas bûn, Enfal, Helebçe, Serhildan, Malwêranî. Ewna beşdarî senduqa dengdanê bin û dengê xwe bidin bo serxwebûna Kurdistanê. Miletê hişyar piştgiriya serxwebûnê dike. Wekû dibên roja 25 nehan sal 2017 rojekî dîrokî mêjû ye. Di wê rojê de wê kesan ji hev cuda bike niştiman perweran û niştiman firoşan. Bi hêviya destpêka serxwebûna Başûr bibe destpêka serxwebûna hersê beşên din. Bêguman serxwebûna beşekî serxwebûna hemî beşan e. Ji ber vê dijminên Kurdan Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriye şûfînên Ereb, şûfînên Şîe bi roje ne peyamên li dij serxwebûnê û mafê gelê Kurd belav dikine. Ev çend hefte ne bernameyên wan, televîzyonên wan, qenalên wan, ragihandinên wan şûfînî têne belavkirin. 22 welatên Ereb hene, hin welatên Ereb hêjmara wan nagê bajarekî Kurdan xwedan al in. Lê li dijî. Serxwebûna miletekî ku bîtirî pênce sal e. Bi hêviya roja 25 mehan bibe rojekî dîrokî li nav dîroka gelê Kurd. Wîn guhdare her du hunermendên dengxweş Sibahî Cima û Ebdulqehar Zaxolî dikine ku eva strana wan e nû ye li ser referandûm û serxwebûna Kurdistanê. Em berdewam in ji bernama Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Xak û ala doza me ye gorî te bîn Kurdistan. Renc û xwîna gelê me ye bijî dewleta Kurdan. Ziman û keltûrê me ye gorî te bîn Kurdistan. Bijît Kurd û Kurdistan, bijît dewleta Kurdan. Bijît Kurd û Kurdistan, bijît dewleta Kurdan. Bijît Kurd û Kurdistan, bijît dewleta Kurdan.